Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Tali ka tayo aka cambai, batang pigago urang sakahkan. Bukannyo ambo cadiak pandai, pusako lamo ambo sampaikan. Urang Padang mandi ka gurun, mandi bagusuak daun lado, hari nan sadang tangah hari. Sadangnyo buntak bayang-bayang, mandi di sumua surau tuo. Hari patang matohari turun, awan di langik merah sago, tabuah mugarik ka babuni. Siang abih malam ka datang, carilah suluah ka palito. Kok nyampang tibo saruan Allah, cupak panuah bilangan sampai. Urang mananam tibo mambubuik, urang punyo datang manjapuik. Angin ka batiuik, ombak ka basabuang. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu dek maliang, janji tak dapek diganjua suruik. Sabagaimano Allah katokan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bagi satiok umat adolah janji. Mangko apobilo datang janji itu kapado mereka, indaklah dapek dimajukan, indaklah dapek dimundurkan. Urang Arab pun punyo nyanyi, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluha, ya laita sya'ri wa ba'dal mauti madaru. Ad-daru jannatu khuldin in amiltu bima yurdil ilaha wa in khalaftu fannaru. Ad-daru jannatu khuldin in amiltu bima yurdil ilaha wa in khalaftu fannaru. Huma mahallani ma linnasi ghairuhuma. Fanzur li nafsika ayyad dari takhtaru." Mati adolah pintu, dan satiok manusia pasti akan malalui pintu itu. Hai kironyo ingek aku, dan sasudah mati itu, apokoh kampuang nan ka ditunggu? Sasudah itu cubo pikiakan, duo kampuang Tuhan sadiokan. Partamo, sarugo dengan sagalo kanikmatan, taruntuak kapado urang bariman. Iyolah mukmin nan diridai Tuhan. Kaduo, narako dengan sagalo siksaan, ka untuak urang nan ingkar kapado Tuhan. Parintahnyo langga, larangannyo karajokan. Kaduonyo itu adolah pilihan. Mangko piliahlah oleh engkau salah satu dari nan duo itu, sarugo atau narako. Pikia palito ati, nanang saribu aka. Dalam bapikia saba mananti, dalam saba bana manibo. Wahai sudaro, elok pikiakan, hiduik ka mati dilupokan jangan. Karano mati pakaian badan, elok sadiokan amal dan iman. Sadiokan payuang sabalun ujan, sadiokan suluah sabalun kalam. Ulama jo pangulu ka jadi ikutan, suruah jo larangnyo ka kito turuikkan. Tabang basitumpu, inggok mancakam, tubuah ka tingga, nyawa ka bajalan. Tubuah kok tingga, apokoh pasan? Nyawa ka pai, apokoh pidoman? Limbago jalan ditampuah, itu karajo niniak mamak. Sarugo di iman taguah, narako di laku awak. Di dunia pidoman iduik, di akhirat parusai ama. Ka marasoi mati sagalo nan iduik, ka mano kito ka mahinda?